Karbi Anglong Autonomous Council along BJP rat chari asong atum nangcharidet pen Karbi Anglong arlo chingthurpiklo pusi BJP rat chari asong atum ahin pen chethanpon rinti. Lapen anparta Karbi Anglong arat atum kipudunthu abangke Karbi Anglong kachingthur ke Diphu rongsopi pen Dongkamukam palongnivet pusi social media along ningjepon rintilo. Bonta lake kopilo? Bangso atovar ke konat ahavarlo, lang-iktha bangso visual. Langdamlo pulote bangso atovar plervok ke konatne rong atok malom pusi nanglitum matha tahai. Bonta labangso atovar lake Diphu rongsopi ward number 3 angkang Diphu Girls College pen Rongmirdan kacheleng adak atovar. Ahok bangso atovar rat atum kacheleng anta ekeng chikilikset anpin atovar Diphu rongsopi along amatsi tovar kemesen ave. Bonta KAAC kachari CEM Ronghang pen kaningjepon ateng ke Karbi Anglong arlo tovar langme pen danglok ason ason rongso rongbot along anta pachetang thailo pusi ningjeponverlo. Setame bangso atovar kasemarponji aphan abangke sai kedengpon ave. Jongsi rongsopi arlo amat tovar keme ave pulote rong atok ano konat pensi tovar kemesen kedo helang. Lasi KAAC ahin pen setame Diphu Girls College pen Rongmirdan kacheleng atovar adak semarponthu asonte rat aphan ale doji. Harsing Ronghang report, KATV News.